Walka numer 6, tym razem boks 82 kg. Wojciech Lekuń, wściekłe pięści węża kontra Sergiusz Nowiński, Animal Zawiercie. Ogromna przewaga wieku na korzyść Wojciecha, no waga podobna i wzrost identyczny. Bardzo, ale to bardzo duże zestresowanie Wojtka. Tak, myślisz? Tak, widziałem przed chwilą, jak oddychał i Zobaczymy. Stres często się kończy do pierwszego celnego uderzenia. albo przyjętego. Tak, oddanego albo właśnie przyjętego. I trafia ciosami prostymi Sergiusz Nowiński. Tutaj lokalny bohater. Oj tak, jest chyba duży stres. Ma Ale rację, tak, Mateusz. jest troszeczkę sparaliżowany, ale próbuje te ciosy wyprowadzać, więc wiesz, nie ma takiej tragedii. Tak. I trafił teraz Nowiński. Tak, ale trzeba zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę. Wojtek przy uderzeniach bardzo mocno odchyla głowę do tyłu, podnosi przy tym szczękę. I To jest odsłania się na potencjalne uderzenie na przykład podbródkowym. podbródek, sierp, prosty, wszystko może wejść tak naprawdę, nie? Nic nie chroni wtedy tej szczęki. To też jest trochę wyjście z komfortu dla Sergiusza Nowińskiego, bo on toczy typowo walki w MMA. Tak, tak. I gratulacje Ależ kombinacja. dla Wojtka za odwagę, bo jest na pewno jego przeciwnik o wiele bardziej doświadczony, Mimo że jest młodszy. mimo że jest młodszy. Ale Dokładnie. widać, że to jest debiut chyba w ogóle w klatce Wojciecha, no bo jest spięty jednak. Tak, no tutaj Dobrze stres, zauważyłeś to, Mateusz. stres robi bardzo dużo. Ale Ludzie nie odpuszcza. nie odpuszcza. Zawodnicy doświadczeni też potrafią się spiąć niejednokrotnie, bo nie wiem, walczą właśnie przed swoją publicznością, tak? Gdzieś tam ktoś nakłada na nich za duże ciśnienie i presję. O, Rzuta tutaj dołu Sergiusz Nowiński. Trafił w końcu Wojciech Lekuń takim króciutkim prawym prostym. ale jest tam delikatne zaczerwienienie pod okiem Sergiusza, więc to nie było pierwsze uderzenie takie trafione przez Tak. Wojtka. Obaj panowie w klasycznej pozycji z lewą nogą z przodu. Chociaż teraz zmienił pozycję Wojciech Lekuń, ale niepotrzebnie, bo został skarcony. Widzisz, to jest to, o czym wspominałem. Mhm. Czyli ta broda jest unoszona do góry przez Wojtka. Tu nie ma takiej dynamiki jak w poprzednich walkach. Ale teraz trafił Sergiusz Nowiński. Sergiusz się zaczyna powoli rozkręcać. Tutaj nam szczęka wypadła. Tu więc krótka przerwa. I 30 sekund do zakończenia rundy pierwszej. No Sergiusz cały czas presuje. A Wojciech Sergiusz- kontr. Tak, ale Sergiusz bardzo spokojnie w ogóle prowadzi tą walkę. Oj, teraz panowie rozpuszczają ręce na sam koniec. Kto zaznaczy to na swoją korzyść? Wydaje się, że Sergiusz Nowiński częściej trafiał. I tutaj I koniec rundy cios na pierwszej. dół. Chyba trochę na korzyść Sergiusza bym powiedział. Częściej trafiał, celniej przede wszystkim. Tak, zdecydowanie na korzyść Sergiusza. Natomiast jestem zdziwiony, że Sergiusz troszeczkę mocniej nie wszedł w tą pierwszą rundę, bo tego się właśnie spodziewałem. Natomiast brawo tutaj dla Wojtka, bo no nie odpuszcza. Po prostu Wojtek nie odpuszcza. Ciekawe jak właśnie pokaże się w tej drugiej rundzie, gdy ten stres już zejdzie i być może odwrócą się nam losy tego pojedynku. Wiesz co, ten stres już zszedł, Tak, dlatego podejrzewam. być może Wojciech Lekuń teraz będzie się czuł o wiele lepiej w klatce Silesian MMA. Ale on już widać po twarzy Wojtka, że jednak tych sił już powoli brakuje. Natomiast Sergiusz, nie wiem, pokuszę się o stwierdzenie, że wygląda jakby zrobił Dopiero może zaczynał. jakąś rozgrzewkę. A to jest ciekawe, bo to jest cage boxing, czyli w klatce, a jednak o wiele lepiej bije się na pięści w ringu, prawda? Tam nie ma tyle miejsca właśnie, żeby orbitować nam po tej klatce i łatwo, o wiele łatwiej zamknąć rywala w narożniku. Tak, no i zaczynamy drugą rundę. Oj, teraz rozpuszcza ręce Wojciech Lekuń i został skarcony za to kombinacją.
I trafia Sergiusz Nowiński. Wojtek nawet przez chwilę próbował walczyć z odwrotnej pozycji, ale szybko zmienił decyzję po... O! Tutaj Sergiusz ładnie trafił czysto na brodę. Wydaje się, że Sergiusz Nowiński kontroluje to, co dzieje się w klatce. Tak, zdecydowanie. I tutaj też widzę, że zaczyna uderzać. W ogóle podkręca tempo. Tak, tak. To trzeba zauważyć i coraz więcej uderza tych dołów. Ale odpowiada Wojciech Lekuń, ale czytelne są te jego akcje. Lewy na lewy. 2 minuty, 12 sekund do zakończenia drugiej odsłony. Na razie spokojnie, bardzo spokojnie z jednej i z drugiej strony, chociaż Sergiusz Nowiński wydaje mi się, jakby podkręcił tempo, to być może zobaczylibyśmy nawet jakieś liczenie. Myślę, że na pewno. Spokojniejszy fragment tego starcia. Trafia takim lewym Sergiusz Nowiński. Jest duży doping dla lokalnego bohatera Animal Zawiercie Sergiusza Nowińskiego. Zamknięty za podwójną gardą Wojciech. Próbuje odpowiadać sierpami. Świetna akcja Sergiusza. No ta runda zdecydowanie tutaj do jednej bramki. Ale tu jest taka pykanka, nie wiem czy zobaczyłeś, taka szermierka istna na pięści. Ale na chwilę obecną tylko z jednej strony. No trochę tak. Ale pokazuje charakter i wolę walki. Oczywiście Wojciech. Wojtkowi tego nie można odebrać. Zobaczymy, czy coś tutaj się zmieni w tym pojedynku. Ale Chyba na to się nie zapowiada. nie, Wojtek już zaczyna oddychać rękawami. Ale są sporty walki, no tu wszystko Jeszcze się może zmienić. Podejrzewam, że jeszcze jeden cios na dół Wojtka i może być po walce. Myślisz, że właśnie tymi dołami mógłby zakończyć ten pojedynek Sergiusz na swoją korzyść? Jakby trafił konsekwentnie pod prawym łokieć. Myślę, że jak najbardziej. Ale zauważ, bardzo nisko ręce Wojciech Lekuń, czyli pewnie odczuł te uderzenia na kort. Cały czas je odczuwa, bo Sergiusz cały czas i coraz więcej tak naprawdę uderza tych dołów. Zresztą widać po chłopaku, że no jest to 18-latek, tak? Dobrze pamiętam? 18-latek? Bardzo możliwe. Tak, no młody chłopak, a krzepę w rękach ma. I 15 sekund do końca tej odsłony trafia Sergiusz Nowiński. Odpowiada Wojciech. Końcóweczka. Kto zaznaczy to na swoją korzyść? Szuka teraz Wojciech Lekuń dołów. Odpowiada jego rywal. Nie trafił teraz prawym, ale jest końcówka na korzyść Sergiusza. Te ciosy proste doszły celu. I znów trzeba pochwalić Sergiusza za skuteczność, a Wojtka za charakter. A nie masz wrażenia, że jakby Sergiusz Nowiński być może mocniej poszedł, to mógłby to nawet zakończyć przed czasem? To ja może nie powinienem, ale powiem, że jestem tego święcie przekonany. Ale być może właśnie Sergiusz próbuje złapać takiego doświadczenia bokserskiego, pięściarskiego. Albo siłą rzeczy gdzieś tam te kilka ciosów od Wojtka go trafiły i delikatny respekt nadal czuje. No być może. O, te doły i ten lewy sierpowy w wykonaniu właśnie Sergiusza. I zaraz decydujące starcie numer 3 w walce numer 6. Boks 82 kg. Wojciech Lekuń. Żółte spodenki, zielone spodenki Sergiusz Nowiński. No, zapowiada się na razie na Zawiercie 3, reszta świata 0. A Zawiercie dzisiaj zrobi furorę. A jeszcze w kolejnej walce jest kolejny reprezentant Zawiercia, Damian Górski. I to też będzie bardzo mocna walka. Ale Już wracamy. skupmy się na razie dokładnie na tym, co mamy obecnie w klatce. Ogromny doping dla Sergiusza. Oj, trafił tutaj. Teraz swojego rywala wydaje się, że zatańczył Wojciech Lekuń. Delikatnie splątały mu się nogi. Ale dalej w tej walce nie mamy liczenia. Być może to jest ta właśnie różnica tych rękawic. Gdyby to były małe, to jakiś knockdown liczenie moglibyśmy zobaczyć. Tak, no to zdecydowanie. Myślę, że
przy małych rękawicach to już dawno by mogło być po walce, a ciężko jest w tych dużych kogokolwiek znokautować. Ale da się oczywiście to zrobić. I takich przykładów moglibyśmy tutaj dużo wymienić. Bardzo, bardzo. No, sporty walki są trochę niewdzięcznym sportem, bo możesz prowadzić całą walkę, odsłonić cię raz, dostać cios i czym zostać znokautowany. Ale dlatego wszyscy kochamy ten sport. Tak. Najbardziej nieprzewidywalny sport chyba na świecie. To tak można powiedzieć. Jak najbardziej. Minuta 40 do zakończenia tego starcia. No, próbuje Wojciech Lekuń ulokować jakieś ciosy na twarzy swojego rywala, ale jest to bardzo czytelne i Sergiusz Nowiński świetnie sobie z tym poradził. Oj, lewy, króciutki sierpowy Sergiusza i szuka dołu. Ale tutaj kolejny dół wszedł właśnie na korpus Wojtka. Świetny lewy prosty, aż odskoczyła głowa Wojciecha i są doły. Wydaje się, że chyba odczuł te doły od razu. Ręce poleciały trochę w dół. Po raz kolejny trafia prostym Sergiusz Nowiński. Ja bym chciał tutaj jeszcze raz podkreślić ogromny charakter Wojtka. Tak. Mimo że chyba przegrywa to starcie, nie odpuszcza i teraz presuje, co możemy zobaczyć. No, cały czas inkasuje uderzenia, ale nic sobie z tego nie robi. Lewy sierpowy i jeszcze lewy prosty dołożył Sergiusz. Widzimy również, jak bardzo aktywny jest narożnik Wojtka. Cały czas podpowiedzi z ich strony, ze strony narożnika. Końcówka, no zobaczymy, czy na sam koniec coś rozpuści z panów ręce. Mało czasu. No chyba tutaj nic się nie wydarzy. I dociągniemy do tej kolejnej decyzji podczas dzisiejszego eventu. Ale trafia Sergiusz. Ale Wojtek tutaj Sergiusza Opowiada. delikatnie takim hakiem smyrnął po nosku. Koniec tego pojedynku. Bardzo techniczne starcie na punkty. No i czekamy na werdykt sędziowski. Jeśli chodzi o Sergiusza, to bardzo dobry boks, bardzo dobra robota, ale, bo te ale zawsze musi być, spodziewałem się jednak czegoś więcej mimo wszystko. Mam tutaj na myśli jakiś chociażby jeden knockdown. Ale zauważ, że Sergiusz jest bardzo młodym zawodnikiem i on cały czas łapie to doświadczenie o bycie z klatką. Mimo że już kilka pojedynków stoczył. Tak, ale jednak widać różnicę pomiędzy dwoma panami. Można było się, przynajmniej z mojej strony oczekiwałem czegoś więcej. No tak, to był debiut chyba w ogóle w klatce Wojciecha, jak się nie mylę. Tak, ale debiut pomimo najprawdopodobniej przegranej to może być siebie Zadowolony. Wojtek dumny. Nie odpuszczał. Dumny, bo pokazał charakter, wolę walki. Nie jedna osoba Odpuściłaby. tak odpuściłaby. No i już w tym momencie czekamy na werdykt. Zaraz Karol Garncarz ogłosi werdykt. Numer 6 w formule cageboxing, w której zmierzyli się Wojciech Lekuń i Sergiusz Nowiński. Po 3 rundach sędziowie byli jednomyślni. Starcie to wygrywa Sergiusz Nowiński. Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you $1 this time. I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you $1 this time. I ain't gonna run away. Sergiusz, zostań ze mną tutaj na środku klatki. Udane.
Udane zakończenie tego 2025 roku. Cage Boxing, ale to ty na luzaku, miałem wrażenie, podszedłeś do tego werdyktu. W ogóle najpierw chciałem podziękować moim rodzicom, tym wszystkim ludziom, którzy tu przyjechali, by mnie wspierać. No i może jeszcze raz pytanie. Mówię, tak, to jest moment na brawa, dokładnie, nie zapominajmy o tym zawiercie. Wywiady po walkach rządzą się swoimi prawami, to jest stres, to jest zmęczenie, to są emocje. Mówię, że na luzaku podszedłeś do tego werdyktu, miałem wrażenie, że byłeś pewny zwycięstwa. Starałem się z chłodną głową podejść do tej walki i tak samo chłopaki mi powtarzali w szatni na chłodnej głowie, żeby wszystko porobić i Udało się. udało się. Grzeczny byłeś w tym roku? Czy Mikołaj przyjdzie? Lub może już był? Grzeczny byłem, może przyjdzie. Zobaczymy. Tego życzę. Szanowni Państwo, jeszcze raz zróbcie aplauz dla zwycięzcy tego pojedynku. Sergiusz Nowiński!